Kia rite. Ko te toa tuatahi o ngā toa, ko Jeremy. Pourima. Hui! Pouwhitu. Hui! Pouaru. Hui! Ahakoa kua taunga kē ēnei toa ki ngā mahi āhai tuangahuru, ko te wāhanga uaua, ko te āhua matapōkere i ngā whiringa āhai. Hui! Pouwhitu. Hui! Poutahi. Hui! Pouiwa. Hui! Tuangahuru. Hui! Poutahi. Hui! Tuangahuru. Hui! Tuawhitu. Hui! Poutahi. Hui! Pouono. Hui! Poutahi. Hui! Pouwaru. Hui! Pouiwa. Hui! Pouwhitu. Kua hē. Kua ea te wāhanga ki a Jeremy. Yeah, going through this morning, learning uh, the 10 ahai. Three of them I knew, but there were seven of them that I didn't know. Uh, was a little bit of a worry getting up on there on the hill because the only person you're competing against really is yourself. And uh, using your brain was pretty much the challenge to remember what they were. Inā te kōrero, mate atu he toa, ara mai rā he toa. Ko Tīpene te toa whai muri mai. Kua rite. Kia rite. Poutahi. Pourima. Pouwhā. Poutoru. Pouwaru. Poutuangahuru. Pouiwa. Pouwhā. Pourima. Pouwhitu. Pouwaru. Nā te kore ū ki ngā whakahau, ka hinga atu i konā. Ko tā te tangata ki te wāhi mō te whakamātautau, ika, i pau kē te hau. Ana, ko āhua wareware te, te hinengaro, engari i taea. Āta haere, āta haere. I konei tonu. Sharpen the brain, sharpen the ears, sharpen the eye. Coordination, āe. Breathing all into one. Ko wai rā ka toa ki ngā aronga a Āhei? Kia rite mai. Ko Terry te toa whai ake. Hautoru. Hauwhā. Haurua. Hauwhā. Hauwhitu. Hāngai tika tonu ana ngā mahi a Terry. Tuangahuru. Pouiwa. Pouwhā. Ahakoa tērā, ka ea te wāhanga ki a ia. Ko mutu te wā ki a koe. More thinking than than physical stuff as you're trying to breathe and your heart's beating, trying to focus on what someone says and then it's trying to be that step before him, oh what is he gonna say, you know, he's gonna say this, he's gonna say that and by the time your mind's finished, oh he's already called so you just gotta be a bit witsy, eh? Tēnā koe Tom. Kia rite! Ko Logan te toa whai ake. Haurima! Hautahi! Auē taukuri e! Kua heke ki. Kia ora e hoa. Tēnā koe. After having a good moe, good whakaaro, um, we're getting down to things and I thought it was about time I tried out that armour and see what the fuel is. So in thinking about it, yeah, I decided to go down straight away. Kotahi anō te toa kei te toe. Kua rite. Ko Owena. Poutoru. Pouwhā. Pourima. Pouono. Pouwaru. Tuakahuru. Poutahi. Poutoru. Pouwhitu. Pouono. Pouwhitu. Pouwhā. Poutoru. Pourua. Pouwhā. Āe, tino, tino uaua mō te hinengaro anake, kore, his knowledge, knowledge mainly, um, so that he knows what moves mean what, like, um, for example, toko ki te rangi, ka tau. Like those kind of moves and it's just in the wero or something when you use them, at least you know what, what they mean, like the whakapapa behind it.